Jacop al alçà i voi e al viodè Esaù che al rivave, compagnât di 400 oms. Alore al dividè i fruts fra Lie, Rachêl e lis sôs dôs siervis. Al metè devant lis siervis cui lôr fruts, plui indaûr Lie cui siei fruts e plui indaûr ancjemò Rachêl e Josef. Intant ancje lui al jere passât denant di lôr e al si butà par tiere siet voltis prime di lâi dongje a so fradi. Ma Esaù i corè incuintri, lu strenzè tai braçs, lu cjapà a bracecuel, lu bussà e a vairin. Cuant che al alçà i voi e al viodè lis feminis e i fruts, al domandà: «Cui ese cheste int che tu âs li?» Jacop i rispuindè: «A son i fruts che Diu al à volût fâi la gracie al so famei.» Ancje lis siervis, lôr e i lôr fruts, i lerin dongje e a si butarin par tiere. Po i lerin dongje ancje Lie e i siei fruts e a si butarin par tiere. Infin i lerin dongje Rachêl e Josef e a si butarin par tiere. Al domandà a Esaù: «Ce ese dute chê mandre che o ai cjatade par strade?» I rispuindè: «E je par che il gno paron mi vedi agrât.» Dissal Esaù: «Fradi, o ai avonde robe, tegniti ce che al è to.» Ma Jacop al disè: «No, ti prei, se tu mi âs agrât, cjape des mês mans il gno regâl. Jo o soi vignût denant di te, compagn che si va denant di Diu, e tu, tu mi âs fat un acet di cûr. Cjol alore il regâl che ti ai puartât, parcè che Diu mi à judât e 'nd ai fin parsore il cjâf.» E midiant che al tigneve dûr, Esaù al acetà. Po Esaù al disè: «Gjavìn lis tendis e partìn, o larai jo denant.» Ma Jacop i rispuindè: «Il gno paron al sa pûr che i fruts a son delicaduts e che a mancje di pensâ a lis pioris e a lis vacjis di lat. Se si strapaç lis nome une dì, a mi van dutis lis bestis. Che al ledi alore il gno paron denant dal so famei. Jo o larai indenant a planc a planc, a pas cul besteam che al è denant di me, e daûr che a ledin i fruts, fin che o rivarai li dal gno paron, a Seir.» Dissal alore Esaù: «Tu permetarâs almancul che ti lassi un pocje di chê int che o ai cun me.» Ma Jacop i rispuindè: «Parcè po? Mi baste che il gno paron mi vedi agrât.» E cussì, ta chê stesse dì, Esaù al tornà de bande di Seir, ma Jacop al partì par Sucot, là che al si fasè sù une cjase par se e cjasais pai nemâi, par chel i àn metût non al lûc Sucot. Jacop al rivà san e salf te citât di Sichem, te tiere di Canaan, cuant che al tornà di Padan Aram, e al plantà lis tendis in face de citât. Po al comprà dai fîs di Camor, pari di Sichem, par 100 tocs di arint, la part di campagne là che al veve plantade la sô tende, e li al fasè sù un altâr che lu clamà: El al è il Diu di Israel.